Richiesta video check. Monster Block. Richiesta video check, ball in out. Mayu Ishikawa. Gardini. Mayu Ishikawa. Già 16 pari. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.